Kardom, kadoi happening we a bordo fish kami tu bangso tokso mangkor kena wang kiso. Iteng si bangso tokso ngeng haro ini ra ho pining we ili tumlong nang stom lundo sar jagatha alang lagi ice retire latun Aphlc president Kardom. Apa yang adun tu tulang ili tumlong kacing honai asong japu alang limen ke depend rongpi office secretary Aphlc halang limen di tempat solong cerang polo. Lasi ni pining we Karbi yang long arat angnu stame isi kapacini kangtung lo alang li fasini arju posa alang li menasi kedamtang parunira krek troksian ingkan Oktober ciklo tarik ingkoi rahini halaso ame memorandum lo ketok kela puhelo je Karbi Anglong Autonomous Council aphan kici ke behem ki bidu no sumarhan van SC ke mesen school lo pasari nai busili tumasar je ai kathara hin pensi memorandum pidam lo halaso memorandum pidam alam puthar le pini rat along lamtar papi basi pining belang li fani didak coba pon lo basi pining belang li klar dak pen itu mangno rat angno nang itu pini tok surong to mangno nang tum tamit nang aljun tamelo alang li ansi ke claim ke make nang itu pining belang li pele itu mangno na pathan pona tok sa Kardom kadoe panta ahok alam lake kedamtang November ingkoi rahini Phaikuni ingkoi rahini 2017 aningkan lapen la prang talo seta 2017 aningkan bangenili labangso city ala la CM lapen ke dak di phuke doa DC lapen hamren ke doa DC atumaphan labang ke thomaphan city pen tok jir si choning rile ka choning rile la pohelo je apranta nitum arjulang bomlo morinto inut ha morinto natu chintong asor halata asopo je theklong lede khangjang lo thilot wama thilot e thilot lo seta je thekta je thekthulong lede dead body ta chelo dela dead body ta chelong lede walam nelila bang asar pi pen na ching kilong lo la bang ke la pen ke la son da taxi batai si ke Nogam district Karbi Students Association tumta ridun lo inut also Karbi also pan hem anung na thusi ing chin kevekali ing china hikoli pensi akeng kok he la ilile chai nong phak biwo pan ke kok sadi la son jon tua pia pan ke kok ason si kok ling la son si bi la si pejok dun det lo la son dok pi khang yang lo puni to mar yulong lo thi ta thi o lo che apen batai si ge nelitum nelita HSDC along ke do hut ha kolonia na thu ke dam meeting amahalata asar pia bang na nanga chirudun ja asopo konat lo ne pondet lo che thek thulong le da khang yang lo bir ta ta long le nang ri pinun tha an ke nelitum ta ki riji abidi ta chelong le der lo ha sahut jakong dela jakong be der lo la ke abinong ke government atu makam government ba ilitung claim nang ne po bangkali lo claim nang po ilita un an ke kadu erat atu man ta claim nang ila so kam cherok tok nang ila si halabang suhut neli si tigi pidak la po helo ho CM apart la pen DC East Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong apart petition for detection, survey, recovery, education, and rehabilitation of children of tribes people of Karbi Anglong. Nelila Karbi also mardet pule puali. Akaprek at tribes atumta bolo ba dimasa ba mar kuki aso mar tason taxi in bolo who are in slavery halatum bang sigedolo ikipuge education school apan pu school ka pacar lidun pu amen lah
amen ke amasi hadak pondet po bang hem si dodun po bihek hako somar ningkan trok pen ningkan krihini an ja semet ke pusi hala sur langge klang la si ni na tu ne posa da alam ne po na le hala so petition ki pi hot pen hala council atum phan nali phan ko pi lo nang podon so nali phan podon ke ko pi pai nang pidon ke nali phan neli CM phan pidam lo la pen CM phan pidam det pen EM executive member social welfare phan athema la so kam ke education na kam ta lo la pen social welfare ta lo lage claim nai te hala so ma lo EM ban ke non ta do bom lang alang li ilitum ani ka cherong pipi body CM ke te so ma lo CM ke la tuliram rong hang bom lang la si hala suhot EM bang na thak alang dia bang na ne khuk nelifan neli lopi la kopia bang CM bang ki pia kopia bang pilo ma EM bang na ne khuk nang ne ka bang la po hela he la le la ke government account li det ke una tha nelifan la ke government account ka li la ke NGO tu si claim nahi ke hala neli ke ching ki hot alom so pi ke lada ke child welfare officer alang lita nang ledun alang lita dulu la sohut amasin ne lia banganing oilak lo athema lage government account lo lawage artir pi ke government dum se claim na council dum se claim na ko lage NGO dum ke kerap dun chaji government dum ke claim un e thai si NGO pe claim ni la government tum si implement government dum hukum men si NGO dum da claim ji la pu ya la si non il tum ke thek long a kwelo nili 2017 then 17 18 19 20 ningkan ke thom dam et lo pura ningkan ke thom ra achitim ningkan pli do kai lo athema la aprang ta pi lo ka pre la posi ningkan pli lo la ke pitang la so also marathon phan re et nai survey et nai ka survey nai ta aprang e kar biang lo masi survey ni arong la social welfare department long kam claim tum da do la pen ke panchayat long kam claim la rural development long kam claim gram sevak gram sevika tum da do mati la pen hala health department long asha pu pi de tum da do health kalilo sa ICDS tum da do social welfare lo social ICD ke social welfare la alang litum officer do mati di la si alang litum arong dam si amethang area che dam si adon tin arju dam etni laga la pen komat si la son au somar ke toy dun ma alang litum address and etnai pulo neli puke address and etnai la pen konat si ke bitun ma halaso address da entry etnai gila konat da hem si ke bitun ma an ke hala dak pen wan et si school la tuma phan de jong si school hala tum arong a school avit putante hala so maratum as arong school ave dangte akaprek a school sita selam pinsi la protection apan alang le so market kat ke det ba kang bo tu de dia pan hala thoi ke do ahem pu tum hedi ahem pula ban ki bia tum pan hedi hal ban ki bia angko ka che pon thulong le de dia pan protection pula la right tip na ni pulo neli pu apet padai sia na sundar bosa lasoa na likipidam alo tengten council atum jong si hala so survey that claim that pro de pini tum amuso sumila rong hang pita prandam jok project dam jok project ba lan chot kali anu ko prek dam tu anu tisa maso prang do ulo he sta pini ya hala ni kan pia prang claim that pini dam jok project dam jok project ke claim ke pan kre ka chini ne ka thek the po abang si pini ke thek dak lo kalang le Nolali tu mas amuso ta prandam jok project te polo ka Charlie amenten hala imu sumila rong hang pita akep amang thaiman do deta ani siba ke doktor nang maning tung pune ba kupine AS nang manang tung tong kupine amang long duni pini kalang lo sta ke pa playing dun thek thek ile tum council of kachari ke thek thek potma pusini ke pini pura kopo kali masa laso bra itu puna kopo mate kalang lo laso bang ke ako nang lihin pinami si taklar Dr. Mister pini imu so sumila rong hang pi apranam jui pen tangka kipidam pen gile tu ma solution da unjima un ilage vir tang det loge
la sila uso yang tang pi prakang thi na karbar le la ke ange poisa pidam jom po la ke yo ni rap dun lo posi che pe klang le po he contribution em tum he rap dun lo posi pule rap dun la sona ke se bang ke rap dun abang ke bahaduri ka melo ni arong ka melo rap dun job plot abang si ke claim nang hala le ju claim de telang de pinia tangkap pi job plot ge pi job plot ji ke ante hala sur le survey data van et asante pi chi job plot po la pen hala bang so nili la son da top dun lo hala asar piesar burat ki duk ong pot he duk pik lo mati li tu ne dake itu ne development pusang jo le seta rong asar ke ki duk ong basi asoma ratom phanta kapi chujia phanta education bang e bad del la bang akia lam la kapi chujia phanta vedya to pasi hala bang hem ki bidun ti la pun la si hala tum ni tum arjun pa chomoi sin ang tum la osoma handa ki bidun mati pole te apia pon dom na ka thagai de if we do not send will you feed them pu ne tum la kiche tum hem along bidun de nang tum an pecho yima ne somar phan pu sin nga thak ti la pun la ke por hi ban la ka chali ban ka phi bad de ting la bad de lo athema la ta hedi ili tum hala tum rong so phan putot akam athema hala tum kiduk ong poro la so development pu ka a hok a development ka lidet apor la ke la pu yo a hok a development pulote hala tum si school ta papidun undet nang ji aja kong do kok nang ke school ke dun dia phan apia ri a kitab anta apia potom pi et unang ji la pen anta pa pechu et unang la si development pu ji ken la si development ka lidet lo non ke a hok a development bang ka lidet la kalian si SRP isilam ni ani si alam theklong lesa nami phans nang le clear pina je penanga thoi pulo pilo asomar pathek de banghem bidun ala bang parok bidun de la bang ki puduna bang ke isi pen bang ki kachok cheba pu oi hala tumta mang ke man school le mese thek se polte dak si chipadun bugete halang lo la ale buda sa pu ana somar phan ka ching hon arni si che theklong len ta ji rivong ji a upai ave a bidia ve si ningkan habang hem bidun ko kitilo ti mai po melo bote galang lo ako reng nai pulo ke thek chor kali reng nai pulo phan lo athima mi me lam heli bang pin ni thang hem bang e pichu long le da ji mati ave det lo kan de kan duk pik lo kan te la lo ison ke la pen ison ke hala non da sunila rong hang pietu sumila rong hang pietum arong ke school avit non anta school avit wara vilo la si aku isi nili aku putulang batai si aku council fan putulang la son arong rong kep rong in koi ang bong is rong kep ang bong punili pu rong kep ang bong isia school mesen bira hostel binai amben la son ki duk that also marto man la hostel long si pape dosi lo than pe ben la than pe meti tinang ji pula neli pula amasi cm na thadu claim et lo le pune phana thadu seta claim that lo la si non la son je plan ila yam na teli to thek long lom lo la pen neli aku putu jer pode la bangso a school let do seta a school in kirchek lo kadi kopio bosi in kirchek Kangkir cek ke la Himanto Biswa Sarma deh BJP la pen Kongres atu Himanto Sarma ke aprang Kongres ke mati di duliram da Kongres non si aku BJP lo aku non Kongres man tu popular julong le la si cetana lin seta la Kongres BJP atum council atum six schedule al ating pen kam papiklem long le det lo alang litung ke amethang asuki amethang ang hoi thir nang ji panchema tha chotlo amarhala school education department ke council silang nang ji tet apurikha ta council si claim chot nang ji halang assam government ke nang claim dun de nang ji nang chumprui dun de nang non nang chumprui dun de pena job de 2013 ni kan il tum chini lo bang faruk repli master akam pilo hala song bong pen Trogner kevet Karbi atum ke angge suri sira haru ke thomra in koi ke Karbiang long ang achar ban siwang ha jasemet ke jaluk bari la Himanto Sarma a constituency pensi jasemet ang toy
haladaksi akhiri ke tek nei ke do tak dei tet anta hadak pen si pas muncok di sini hadak tong kiri nei mune ke do loma di la ka hok la ke la hok ka lidet ke mati la ke aja la neli pu tangte la tangte det lo de chok che det po hala det aburikha itum a master tum local master tum akam chelong le det lo akahi luben wang lo mohano gor long ke do city long ke do tum si dak in rong bethi na kam nang toy lo alang litum school dam de det lo la se school ke inkir check posi la ilitum ki duk det apo pe tum ke school lu thon toy du na thai a det lo la po yo ange toy ko pia posi ke toy du na thai ka det ke toy du na thai ka ve ke la te ka purikha ta master ta ha Guwahati pen na point ro la pen dak le point hoi phak se ta high command pen hedi high command pen ki pu to ma phansi ke kroi to mansi pa point chot ke lama si bang school ke dum dam de non ke amasi non ke itu ma rong ma soro so mar de lo por hier thai ve det lo la helo ke chi tu ma hem ban do nang kok papi do nang kok lo ka charlie aphan musita hada ke lo ka charlie ga lilo chai no ma pv la pen an ta hedi aki tu si ka pe chu ti tipu ka nem uitang an si choji ka papi choji la pen chai no ma son si kok krei la tu ma phan la pen Karbi alam asap ta pa chening je long le la pu yogi vi la si la so Karbi alam pa chening je long le la pen Karbi atumalong asap ta kapal ci tong ya kam asap ta kre apo pe to ta pa ci pon long le la bangan nili ka chini ke bongo sena la pen RSS BJP atu makam la Karbi atum Karbi ari somar o karjang tum phan an asamis pa ci plang lap ke ci pa ci plang lap ana Karbi atum aphai papi jumana wa phansi la tum ke claim an ke Karbi atum thai ke bongo sena RSS atum ke ci atum nang ci right to tipo la sono phansi la tum ke claim ini dak nang ke posa ini nang ke posa nilai di silam dak nang ni lamong mesin nang bengun po litum ha 1951 men silitum litum a district lo mode selitum si asama long ke tum si Columbus lo itum Columbus tum si pinike bansot ke duduna Karbi long non CM nang man det IM nang man det te tum si bansot do nang bom la kali ma sa kalan ente kece ke dia tum Karbi long nang ke dudun kece be tum Karbi hem itum long bansot nang dudun na kotasa nang dudun de uti polo mal ke pa planga te tum itum si itu amunit tum si la council pen si papet plang thurong bang pan ke bang hem ga hem lok ri an imu chum jok lot pini Karbi tum ke an ke chui pan raja kong abi ter lo ulo tum council ke charli ko pilo le dulang nang liputha ka hello tanah liputha ipudami bang lalo elitum mo penang li dipuson hedi elitum Karbi yang long autonomous council artano ningkan proxy cap plengan lo dara Karbi yang long autonomous council ke la elitum mo phan lo amani ke tribal area pulo tribal area ke kado ka व्यवहार sai anta tada kaching thura mo punon lokacharli mo punon me lang towar pen ke cheng lok ke ladak ke elitum mo phan lo seta non pinier ni bangke ilitum ma somar ilitum ma mumar anjir atuma bangke kije ke be hemsi ban sok cho bidu nang lo lapen it sunge boy pen ilitum ko ulo angke lada ilitum Karbi yang long nang acar pen ang tan pen ang kilut ke be ke che so tuma bangke lada bangke building kan tu susu kali ni gari motor ta hal alang ilitum si che nam lo don na hemta gari motor hum thom hum pido hala tanke an ke chu ki jun bange thang na matha so na we sita ili tuma bangke lo gachari mesena school ki dun long ji ke aphelam lo pining we han ke pudang de an ta an si ke chu ji ta awar sai ka we a joine si ha thoya jo ke chi ke be a hem ban so ili tuma sumar phan bidu nang lo lake amut pi na hok pen la pu pen le che than se tame adu ke che kom ji ke la ke ilitum asong ja atum kamatha ke le ke thek a pot no chok che a pot pusi pudang no a the pi ma mo pen sa ke poson tet ke la ke quality education a phansi tet ke nang bi lo
tet di ante la quality education kaida sar pu ati tiga la pen tum anda chini lo isi nangli master mate than bang ar pu ke claim jia phan aboreng ke claim jia phan pulo tante nangli a qualification ke energy ke B.Ed tu ke kupilo Bachelor of Education pulo gadi B.Ed tang de B.Ed ke Charlie ke joy ke gali la ke ko an ne ki sum pen Charlie thek pa me si B.Ed ke pass ji B.Ed pass de te ko P.Ed tet signal lante theory ta do practical ta practical da do hala na school ta visit da nahi wrong ta visit da nahi hala an field duty tang laban si nang le B.Ed ke pass ji te B.Ed pass de ta tet nang lang pu ke la ke hala tet along hello ilitum la inglong aso tum han ka la da bang kiun na tum han ta piun ede po ka piun thuji bang ke la high command political leader jasemet la national party political leader of high command Congress BJP lo jini lo Congress BJP lo ka preke avedalo ke udam othai vedalo se la si hala angtan pen jasemet jaluk bari pen jorhat pen kachar pen si golaghat pen si ladak master aboreng asakuri pegji hala tumsi ha langlok so ha samilang so ha GP taraji hona kona ne weskar bianglong mo atok adim long appointment PG hala tum a school ta kodak ne chichini dam dela anke hala ha school long ke theglong ji ke chainong hi bia hi pena ka prek nang li thana theklong le hala da kan niang hoi ta we ke to adim ta thang ta we thang awar sa en hap ta we asar num ta arwe kili la pen rikang jir hu pena ka prek thang na theklong le ake jong hele li tum la pu ke development pule misli tum ang bong char mo size ta development ka li pu ke la ke thek dakalam lo arni sihat ta ili tuma general secretary ne phanang peklang a photo school MC bang pai khana pinchong det non ke lage long vet alam kali do pin lo song dak di pupen kilometer phonang li damon la da thek dam long la pen la so lam hedi ne litum commissioner of labor hedi hala pandan itum je tong dam lo ahu di si Mrs Gosami pan itum je tong dam alang litum ge bang nang claim dun pe mi he seta alama bang la pulo commissioner labor le puseta la so kam bang council ong si doko kamati council tum je arpu ge la ke council si chok chok bote la da ke di labor and employment department and program of eradication of child labor pu dogamati di program of eradication of child labor pu do la so bangke abinong ke deputy commissioner tum si ke claim plain district anke sita dak ke hala lo long ke top do deputy commissioner pulote la ke executive member pu kamati dak ke deputy commissioner executive member kali executive committee executive committee is equal to deputy commissioner pamati di la sila council tum se claim nangi lage DC phanang ji ason ke athema ladak magistrate power nang ko kiti hala executive committee lo magistrate power aveda ji ke la si DC phanang ko gi la si hala bangso si thilong tan ni ligi pudun DC pen council atum chelang petra nang tum claim ra service rak non la so mar tum pan ke wan thu serak ra dak education ke pipe meji la pen ke rai pe meji apan puneli dak ke tok dun do ala bang so amat claim det khang jang la pu ya kam ke council tu to isilam sir ele to mamuso similar on pita pini il to ma pir ke pen silo nang goblo style to malang ya ke mang mal tum sinon papleng pinang po alang li ko pitong ke mang dine IS tong ke man kang tung ne doktor tong ke man kang tung ne ba IPS tong ke man kang tung ne ko pine scientist tong ke man kang tung ne pinya mang lu kok khai sita il tum hala so bang ke alang li han pini il to pir thelong mang ke tet po style to malang li han pir thelong amen pachet hang ji amen paklar ji pir ther dan kam amen pachet hang ilote alang li han iltum difu Assam University a mena long bang campus bang ke sumila rong hang pi university ubang le tum pini pen bang ke hok nang ma ko sini nang le fan pini neji ma ko bang sang le fan ang prosak ili tum la so lambang proposal pime athema pupu sita non anta itung ke university
independent university of lang no anta di pu campus po bang lang ken te la di pu campus po ang di pu campus po di pu po monit amenda kali de la adim chok na la pot la ke ahok alam lo la ke sunila rong hang pi university ule itum pu de seta chok la di pu campus Assam university ke Assam pu bang na Assam pu pura hala Silchor long a head office long ke dam verdia kama vedat pon ke independent university nangi university alam nang ligi kor posi so alam job dun lang alam dak cheram lok lo athe Karbi long ke tum education bang mesen nang ji Karbi long chochi education ke na hokta mesen nang ji lan sin that ke jing thurun ji la si lada Assam university di pu campus along ke ilitum jasemet ke education a department लोग के थान फान लोग apa tek dia fan education akhin ka paching thur dia fan ke nangli education department ke kenan sob lo la university long ke seta elitum ladak Karbi Anglong ang bong college ke doan government college pen ke chenglok along a college elitum major ke NG hadisa education a subject nangli major empo angela major ke en atum ke nangli BA ke pas education major tangdet pen lote nangli akaprek political department long master degree ke claim mate kaprek kopilone department along sinangli claim wrong plotante master degree en wrong plotante hala nangli BA ke charli hod education major ke en ke ale that lo kadi anke nangli education major en pa me amat nangli hala MA ke charli hod bangke political si enang wrong lo plotante hala MA major ke en pon ke thanga ale vedet lo anke lalo plotante nangli professor ta claim on edat po thanga ale vedet pola so major ke en ke lasi ladak eli tuma phan nang ke bear alam the bang ke la son lo pusini budami athe education a subject nangli major en pa me mat ladak ke master degree ke li tungke data department ave ladak ni fu campus along ke anke nangli ladak no si master degree nangli education charge jipute along aprek dam sunang po ha silchor dam nang po tezpur dam nang po guwahati dam nang po jorhat dam nang po dibrugarh dam nang po la so puthak ahok putong pujima mate kali putong pujinang la tu ke ahok alam lo la nang liga ni ge ni chenang chekroi nun lo lage si la solam lo ilitum anutina songja anutin hamfang song banda pining ge atok so bena pachini lo je ilitum sumila rong hangpi imuso fan amen telepini ben bangke Karbi Anglong mate di folong university bangke sumila rong hangpi university di pu Karbi Anglong telepini ben ke amen irnang ma pusi kado kawe ilitum atok so nalang rong mata ni chuning ring tung lasi aku puthodam thonang sir aho disi litum Karbi Anglong ke ilitum along rithepte Karbi Anglong ri pula hai ilitum asam along ta ilitum si ram ke panceng atum lo sa pin litum Karbi amenanta pini ke prayat si pini ke asap o itum hanang pipi wong lo te hala somen puthod itum ke chihangi pan kupinati sumri masa nili kachini labang so kitab la Dr. Phukon Sondro Phangchuk ketok laga research kitab alang li research pe me mane return lip pe basic ketok kitab The Karbis of Northeast India ko la so kitab la so kitab non ke long athai vela long athai ve la si la so pot a hema soratum phan permission hang si la so kitab aku tok tu det nang ji print tu det nang ji ketok wali lo print tu det nang ji usini to matha la so kitab porhilo te theklong po la pen Assam history long ta porhilo te theklong pen la pen lada la so kitab along ta porhilo te theklong po la ke Bengali writer la ta research kitab lo Bimol J Dep pen Dilip Kumar Lahiri la tum si ketok la so kitab la sonia long porhi etlote la pen la long jasemet porhi lote theklong po roha pu amen ke klang ke rong hang as
รองหางอัสรรองหางอลงรีปอลากลาซีการเบียตุอาสามิสตุมนนอันตารองหางปุโลเตราหางปุนาปุดุราหาปุนาปุดุนรองติละเป็นรองพาร์ปุโลเตโลพาปุนาปุดุนรองติอาสามิสตุนนตาโลพาปารองdoอบินาเวรองพาร์ปารองละสนทักซีละเกรองหางอลงรีรองข้างอลงรีla si rong khang po si raha puko la puya la si neli gamata ke la so araha rong khang po amen ako rong khang po ako la to that nangi la thema laga aprang reconvert to that nangi thema laga aprang amen ke la ke rong khang po ke la ke ako la ke asamis tunta la ke nang pude kali ko ba kali nang pudunde thema hala songkor dep atumsi la karbi atumban convert vere pu ladak ke tok do ladak si la tado convert vere lo ohomia pache plang la umati la posi non ilitum ke claim thuning a ilitum arpu thetang la ohomia ka che plang dun tang anatom phan ako reconvert thunangi karbi ako pache plang thu voi ni pu pe te ilitum a mulukta a phai ta jung thu ong pu lagi aku yang si ilitum je one two un bulate rong hang la rong khang long rikedo ana ohomia dom pan aku karbi pinjong tu un bulate hadi lagi ilitum phai ta kam ipon ke ilitum kei lagi ilitum kei vir velon ke aprang ilitum ke om nai kwa khai lo ke dalang lum la so kitab long to la so la pero mikir pukali la karbi pukali mikir punai la kitab ke Charles Lyell ke tok kitab lada ke tok ke la ke karbi atum ta is ke ong de yatum lo pukada north east ke amanong ke ong in ne yatum ke ong in ne ke plan det ke itu mapan nang convert la pun imeni kurang la itu la ke la so songkor dep madhop dep tum lo dak ke tok do la page 34 along ladak ke top do la nang la pula ka la on large scale pujo itum phan course nang pinchong la pujo course puga la ka sanskrit alam course puga ke cham puga mati ko wa phan mati itum phan nang cham la ke cham ta la ke hijim me mia ke cham bang apulong klam along chai nong hi bat lam ti la pe hala bamun bang akeng ching roi po hala ka ching roi ka sa ura lang si tung group ti la pu la son se ake cham pu hala ki pudam ke apu long klama long le chai nong hi ki bi ia bang ke hala tum ki pu ke bamun tung kama thatu ba hala tum kama thatu ke klema bang lin seta kama thatu bang ke la tribe atum ke chai nong hi par ta kama that ji ajak kong avik pu chai no hi ke ma tha the ki ni ta la si ka ma tha the ajak kong asap ta vik pu dam ya phansi apulong klama tha chai no hi biat bat lam ti tong sa pining ya pora do no asia ko ka chuning ri lam mang ke ka do wi phana ni ka chuning ri lo pining vela so bang so tok so pen ilitum enangan ke ilitum pini alang li fan chikimulo ilitum chikimu chot bang ke ilitum han mang si aleta dono avelo sita ilitum a hok pet kachikimoji pulote pir khelo alang ni phanamen padoji pulote ilitum amuso sumila rong hangpi aphanamen pen ilitum university rong pini pen mangke pir khelo name pachi thangna nang kusi kadoi phana chuning ri lo pen mohelan asamolong tame pi alai sia news long pulo je nirbhoya pen kapathi anda so chuthedelo ilitum amuso sumila helo non ke tirthelong ke lason thot ke avelang kusi alang itum pentapang dakpon elo pulotan te ilitum ta imuso sumila rong hangpia mempen university bangke kado kaweta pinang wepen bangke nang ning tidik no Assam University pu bangkali lo pini pen bangke sumila rong hangpi university di pu Karbi Anglong kusi anu tim pen tame pini pen ki aning ngalo se thapo kusi pini ni tuma tokso pen tum hadame pachini lo hala da ke anu tim kachera kache song si non ke kenang pu alang lia men pen si pini ke university lo pu bangsi anu tim college kachari la pen
university kachali doctor kachali engineer kachali pencengok penangan employee tum tame bang so men ke pa dot hekje phalan utin tamil tum ke song na la peli tum han mesem ake song lo ko sen utin manda chuning rilo la pen adun thusi ke pa klar kan tum bang ke itu tum song ja na ke japon ki chok chia jok si pini ke itu tum penangan akisum itu tum lo kachali yamen pen itu mamusuk nama prandam nang lo jong sil tum ke bang jerni itu school college ke mesen ave pulo tel tum mamusuk tum langsung sia prandam bong hila jong sil tum ke cerok tok kave itu kachari ke mesen afan itu choto yo thek the pulo te ke bang jerni ke langsung sia tum mamusuk tum prandam nang hila kusini le bang ke pini thek kon long lang nanta jong si nonason ke claim ke pankre council tum jong si ke claim ke pankre ve school ke pave towar ke pave me ke pave medical ke pave penceng lok kapre kabar sai thek thek bena jok se pinikil tom kisum ponang lo pasi pinang we nang hin pen ko pine ki dosi rat pan ka chu ni li puang tung ya ko hello la kudam rong hang arong la ke la sumila rong hang pi tu ma rong lo hadak school ave la posi non council tu pini pen na ang bong hadak school seng dam vek nang ji mesena school la pen hostel da school chot kali hostel da nangi la pen master la pen sukidar atum a quarter da hada kim te nei mesen nei la ta petang te re la petang te hoi la pusan akam claim tam nang ni hala ke claim abang aling a contractor tum ta Karbi tum han ka ching hon aning che rot kut pen si claim nang ye a love do ta me a vitame la bang ka kam claim pe meaning a hem petang pe meaning la pen domisen a hem a quarter ta selam nang ni pa school ta hostel ta selam nang no mat prap jing pen la pen ke la chu pen ne li ki pu bom la survey nang ji pu bom la pin na pen mat ka survey chit claim fit nang i la council la tu la social welfare department la pen education department la tu survey fit nang ji la pen ke do an student la tu ma phan non che 1 to 8 c amit hang arong hadak school aviente sing pidet nang po ke do tang school anta papi mithura haladak papi do papi thang pe menangi lapen labang so atet a master atum phan haladak papi do papi thang pe media phan iltum claim vek nangi jong si la tet a master tu la ke che tum da jong si school dunde pole la tum phan ke amen a post amen pen akamben than serak na yel tomhan athema la tum yong si than the la tum han yong si than the a school ke ading ke cherai cream bom poke ab kapre ka master dum ke than long ledet bom poke ai ke master osomar ke adak lupor hilong ledet bom poke eno bin po vir bom poke ante la por la master dum phanta la bang lam pe meni seta neli ki puam tu mota moheta pula master dum han a quarter ta apen sukidar dom han a quarter ta hadak selam pidat nai jong si a master tum along ka prek pen ke van pulau tante muthela ta lang nangi la dum do thu a ke thara dim a school dim do thu thedet lo te la ke chok che de master tum ta patriotic a khei apan ka ching hon akam aning pensi master akam da claim nangi dor ma long ji ma long le ma pa kam chot akam bang kali la munit akhe Karbi phan ka ching hon aning pensi inglong so tum phan ka ching hon aning pensi alang litum claim nang ipusi master dom han ta ilitum choning rilu non in plan dilie ejutsi ke tuning ri bangela lo ko mat la ilitum jasemet Karbi ang long adang si ilitum ma muso tum angtan kebe keche ahem ki bidun loka charli amendment ka pa dodun alang litum ahem ke churmo we ke junmo we loka charli adim ka we pen jok sai jok je ki bidun nang ko la se bangko andoma alang litum la jasemet kapre ka tum ke claim panglen hui ta hai ma claim ta hai claim ji ta hai kala tuman ning theoi da lo setala Aphlc along awor kara tumang ke penamar nang litum arong along nang litum methang arong along chi humri no nang litum arong pen komat ne hem ki bidun dop latang te komat hem ma ko puson se hala dak doboma la bangke claim fit non pusinili methang Aphlc
abolkan mate songja tumhan tuning rilo kasi kado kami antat nilila pancho lo Na penhala ka survey form ta litum loaded po. Loaded. City ta loaded po. City bane la mobile phone long si loaded po. City ta non tok bom lo loaded po lagi itum ka Aphlc worker la pen office bearer tum an la so kam claim rep nang po. Pe prap jing pe. Coba sa. Nasi pining we kadoi panta churulo litum matok so nangalang duna fan alang tu mana churulo. Tapi alam itu nangalang don pentame ning cibilang poje Karbi atum tame ning siap pen kiwang ni itu musuh fan koson si pajok nai mahala bangla itu anutin name klaim na tapi itu musuh amen pen itu university kepalo padu veg je pale anutin ampang song hana chuning rilo alam itu tame laso kaci songlong bangke cerap veg nang po posilang kemana chuning rilo masih pineng we tok so nangalang don pot kadoi pana chulana por ke do pen itung long nangalang don thega pot apen lang su se la solam kasiar manji fansalang mana chuning rilo la spineng wel tu masa sarja ka thada lana por kadure pen ili tu mas nang so tok so churali fanta churo lang li ke claim ke dam long ang su se hir jume padona ke bang jian tame ke claim messenger fansi kado we dalang li fanta hir jume pidun ko bosini li hin petame chuning ri ponlo apen ili tu long do chulang ake ha dipen rong pi alang tabe pini bangso alang apor pin the ke pot alang ni khanda ke claim ke dam lo kai ke mata jok wan jok vet fansi alang khanda ni tumahin bedame hijome han pesi ka do we phanda pinang vet tok sulang phanda churolo kardo Karno.